Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peue huköm sidroe lakoe geutaleuek menjatuhkan talak kepada istrinya tanpa sepengetahuan istrinya, dengan mengatakan sama orang lain ataupun kepada seorang perempuan yang lain, bukan kepada seorang laki-laki, dengan lafaz sareh. Tapi ia katakan kepada orang itu tidak, suami itu tidak meniat serius dalam hati suaminya. Oh, meunoe. Ha, ureuëng agam meucewek. Ha, lakoe keuneuk tamah dara barô ataupun lakoe keuneuk tamah ureuëng inong laén. Na sidroe ureuëng agam geujak peugah bak, geupeugah ka geutaleuek peurumoh geuh. Sidroe lakoe geupeugah, "Lôn hana lé ngon peurumoh lôn ka lôn cre." Bak soe geupeugah? Bak gob, peurumoh geuh hana jiteupeue. Peurumoh di rumoh teungoh ibi-bi mo manök. Teungoh itagon-tagon bu keu lakoe. Tapi lakoe nyoe ipeugah bak ureuëng laén, "Lôn hana lé ngon peurumoh ka kutaleuek. Ha, hana lé lôn ngon jih ka cre." Hana geupeugah padum geucre, tapi geupeugah ka geucre. Sedangkan peurumoh di rumoh hana jiteupeue. Dan geupeugah geucre pih kon bak ureuëng agam, bak soe geupeugah, bak sidroe ureuëng inong. Berarti nyoe sidroe ureuëng inong, peue inong gob ataupun calon inong droe, hana teupeue kan. Nyang jeulaih geupeugah bak ureuëng inong laén, putra ka teupeue. Droe pun na peukaru lôn, droe na peurumoh na. Hana lé peurumoh ku ilôn. Ai peue hana aneuk-aneuk na kana. Ka kucre ilôn hana lé ngon inong nyan. Ha, ka treb ilôn ka meupisah ngon peurumoh ku. Bak soe geupeugah? Bak ureuëng inong nyang ban geuturi nyoe. Nyan peue huköm. Sedangkan até geupeugah bak ureuëng inong nyan cre ju kheun. Hana geupeugah ka pisah, tapi geupeugah ka geutaleuek aju. Na rhot taleuek peue han. Meunyoe bak geupeugah nyan geuniet rhot. Ataupun geujak peugah bak ureuëng laén. Kajak that u rumoh lôn kan, ka peugah that bak peurumoh lôn, ka peugah that bak mak aneuk miet lôn, lôn hana kuwoe lé u rumoh jih kareuna jih ka kucre. Peurumoh geuh hana jiteupeue, hana jideungoe langsong lé peurumoh, lakoe ikheun taleuek keu gobnyan. Ék rhot taleuek, rhot. Teuma meunyoe teukeudi geupeugah lé ureuëng agam nyoe bak ureuëng laén, geupeugah-peugah keudroe geuh, "Lôn hana lé ngon ureuëng inong nyan ka kucre. Lôn hana lé ngon peurumoh ku nyan. Ha, lôn ka meupisah, lôn ka kucre." Sedangkan di gobnyan hana geupeugah, keubiet-biet geuh, keu geumayang-ayang meuteue. Tapi geukheun sarek, nyang geupeugah ka geucre, lam até geuh. Hana rencana, geupeugah-peugah cerita, geupeugah hana lé, geupeugah pulan, geupeugah nyoe, geupeugah jih. Nyan kiban, ha? Kiban huköm ilakoe nyoe ngon peurumoh nyoe. Soe nyang meurumpok i luwa rumoh, ha, sai meuteumé ureuëng, geupeugah peurumoh ka geucre. Soe nyang tanyong bak nyan, hana lé ka geucre. Tapi di tanyong bi kan cre, pane na peugah-peugah. Ha. Nyang ka neuwoe lom rumoh ka, peugah kan cre ka pada. Pane na peugah-peugah, pane na cre. Peugah dah. Ha. Nyang kiban, na rhot cre peue hana. Meunyoe geukheun ngon lafai sarek, nyang kon makna jih lafaz nyang mengarah kepada janji taleuek, brat hana geukait, tapi rhot peue kheun langsung mengarah kepada taleuek, nyoe taleuek. Nyang geupeugah geubi mayang kalimat nyan keu nyan. Sabab di upaya lé ureuëng keupeue ka cre, hai peue tapike teuma. Hana mo sama pihi di, nyan ka brat aju-aju. Geupeugah mayang nyan. Ha, ni na tidak nyan, na teuka. Lagi hantu gojek, kayo dia tu. Ha, kena aku ambil lain ni boleh. Ha, na ibi péng jadu beurapa. Ha? Nyan mereka panyang-panyang nyang ka rhot. Bék mayang-ayang.